Ya, magnano miarahaba za zegny aminareo jiaby voaka Diego tsy vaky volo. Voalohany teny moa deja mankasitrika raha nabava zay na i rahalahy nagnano vidéony any satria nahita raha nandalo. Agnisan'ny tsara ndraiky anareo zao mahita ry rahalahy ko zay ka igny raha mahazy ato. Izy koa nafa mivolagna anao tsy magnasay fa izy edy igny. Za moa misy hafitra niany satria nety gaga zay olo jiaby zay nety sanakady ny affichegna agnatiny amy compte fake agny deja. Voalohany moa ambarako anao ino antony zegny natonga zegny karaha ty. Voalohany za zegny miazafady moa nao nagnarigny anao madame Stella, madame présidente ny CENI eto Diago, vadiny monsieur Taina, directeur ny FOP eto Diago. Monsieur Taina io zegny monsieur Taina izy conseiller ni madame Kalanganga di Jocelyne. Donc nazahoany monsieur Taina poste io avy tam madame Kalanganga. Donc obligé zegny izy nagnampy vadiny. Nohony zegny izy miaro le poste satria navy tamin'ny madame Kalanganga nazahoany poste. Donc zegny raha karaha zegny mampaleza vavaka ny Diago. Raha karaha zegny tsy hainy izy avy ko madiniky. Za raiky magnambara anareo ito, anareo rahalahy ray aman-dreny tegna isa zegny. Natonga za naffichendreo izy satria zegny za nagnambara raha marina après raha iaignatsika fa maro amitsika amizay zegny tsy mahay. Fa anao ne diso tanty madame Kalanganga, anao gaga io manaizany raha jiaby io. Le Judas miaraka aminao ane mamadika anao zegny raha tsy tapanao tanty madame Kalanganga. Judas misy miaraka aminao fa Judas io tsy hainao izy io. Bon, c'est pas grave. Za miadresse aminao zandry anao mitondra compte-ny Maître Diago. Mampalahelo zandry satria raha mampalahelo zegny ary tsy tapanao zegny hoe anao ny publier za tsy magnino fa magaga raha tsy tapanao zegny anao koa nampiasa compte fake zandry. Za tsy mampiasa compte fake hitanao tsara zegny za mipublier amy compte kanao mara après tsara nagnasa olo tsy andra magnasa olo la haram magnasa olo amin'ny islam fady zegny ary tsisy andra za magnasa olo. Raha tsy hitako zany raha tsy tapanao zandry za fa Jocelyne madame Kalanganga izy mirola amin'ny suive 4-4 zandry anao sa mirola amin'ny zandry ko tiako. Donc en cas de l'andro maizagna parataely loso. Za mipody aminao madame Kalanganga. Ampodiko fogna ary ampodiko matetiky izy anao tegna olo voalohany ataoko teny gasy anao voalohany tsy tia Diago satria izy koa anao tia Diago. Anao fa folo taogno teo mamako tiako. Izy koa marina anao Diago tokony mba namaizanao olo hafa zegny nisolo toerana fa matoa zegny mbala anao fo miinsiste mila io misy raha ô mama. Nagnano effort ndraiky anao navoronao dinosaure maragny nify jiaby navoronao. Iry papa Daoud Bazary iry azovy ty iry Kasui azovy Kasui ty la sud-est ty iry monsieur le gouverneur navoronareo jiaby fa izy ma le tompony zao tontolo zao tsy nety aza mo tompo zao tontolo jalla hoala ndragnahary tsy nety ketika zay mazava hoazy tantiny aza forcegna raha anao fa tsy lanin'ny vahoaka fa tsy mambahoaka eky anao na tantiny madame Kalanganga tokony tsy forcenareo raha keka zay randalo zay zany tonga sarinaka zay ny affiché kenareo amizay mila mahay raha ry vahoaka ny Diago natonga vatony monsieur Ibrahima Issa Sala igny izy 50% ndraiky izy tany jotso izy hitanareo igny avy tamizegny tsara nareo mahay zegny satria zegny i madame ty izy zegny vadiny monsieur Taina i madame Stella izy le présidente CENI ty Ramsenazy izy monsieur Taina izy directeur en FOP après directeur en FOP ty izy zegny conseiller ni madame Kalanganga. Zay todika aminao Daoud Bazary mampalahelo raha nataonao satria mampalahelo raha nataonao zegny anao niaraka tsara tamin'ny monsieur Ibrahim Issa Sala de Réglage anao nivadiky satria nampivadiky anao karaha ty zay naregny anao zay nipromete madame Kalanganga raha ohatra izy lany député anao zegny ataony maire deja tafa manao antsoavy tomboka ny Diago zegny natonga izy tanareo niala tamin'ny Bora Réglage. Donc karaha zay koragna tsy atao lava fa za ndraiky toujours mandefa antsoavy aminao monsieur le président Andry Rajoelina satria zay anao président ny vahoaka malagasy tsy vaky volo fa anao tsy président ny Kalanganga anao président ny jiaby na tianao tsy tianao deja zegny za misouhaitanao joyeux anniversaire anao fin de mampotogno anao niany fa za miangava aminao président Rajoelina izy koa anao boka Faranja anao boka en France anao mody amin'ny Madagasikara eto ameza placely ko za madame Kalanganga ty indesa aminareo miavolo agny izy ty fa zay eto zay fa hempaka aminazy ty zay Diago fa hempaka aminazy ty vahoaka ny Diago fa hempaka aminazy ty karaha zegny koragny merci vahoaka ny Diago.